حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, бугюн Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 928-нчи гьадис. Бу гьадис аявлуларындан айрылмакъ ва айрылгъан заманда гёзьяш акъмакъ, юрек пашман болмакъ, айрылгъангъа пашман болмакъ нечик бизин бийибиз Пайхаммарыбыздан саллаллагьу алайгьи васалламдан гелген. Къыйналмакъ да, пашман болмакъ да, йыламакъ да. Тек йылама ярамайгъан къайдаларын алда эсгердик. Асси сёзлер булан: «Сен бизин аркъа таявубуз эдинг. Гьали энни бизге ким къарар?» Яда буса бетлерин тююп, посудаланы сындырып, эшиклени уруп, муна шо Пайхаммарыбыз алайгьиссалам Аллагьдан гелген затгъа рази болмай, асси болмакъ, шо гьарамдыр ва шогъар уллу гюнагь да бардыр. Тавба этмесе, нечик де оьзюнден ихтиярсыз болуп къалса. Эшитесен, бир-бир адамлар оьлген заманда: «Аллагьым, болмадынг кёмек этип». Аллагь кёмек этип болмайгъан затмы? Аллагьу Тааланы гючю, къудраты булан тюгюлмю сен гёз юмуп, гёз ачагъанынг? Юрегинг гьар секундда Аллагьдан изну алмай туруп, юрек де ишлемей бир керен де. Бир тынып да алмайсан Аллагьдан изнусуз. Аллагь изну бермек булан, Аллагьдан изну булан бары да санларынг да, бувунларынг да, эшитегени де, гёрегени де Аллагьны гючю булан. Гьали гелеген бёлюк 154-нчю. باب الكف عما يرى من الميت من مكروه. Гьали бу оьлю жувагъанлар бола. Яда оьлю жувмаса да, оьлген адамны сен гёре къалдынг, бирев де гёрмеген эди, дохтурлар гьали тайгъынча, яда авария болгъан эди. Бу бек тарыкъсыз гьалиги заман. Телефонлар да бар вакътиде айрокъда. Адам оьмюрю бирев затны яшырып туруп бола сав вакътисинде, опурагъы булан, гьар зат булан. Амма оьлген сонг болмай чы, санлары ачылып къала. А сен телефонунг болуп, яда сен шону гёрюп оьлген заманда, оьзюню уьстюн ябып болмайгъан заманда, халкъгъа айтсанг, нечик уллу гюнагь аласан. Яшырып шону айтмасанг, нечик уллу зувап аласан, къарагъыз бу гьадисге. 929-нчу гьадис. عن أبي رافع أسلم مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Гьасили, Пайхаммар айтды деп Аби Рафи айта: من غسل ميتا فكتم عليه غفر الله له 40 مرة. Ким оьлюню кириндирип дей, оьлю кириндирген адам баракатдан бек гёре. Шо оьзю шо оьлюню гёрген айыпларын яшырып къойса, шону Аллагьу Таала 40 керен гечер дей. Ай, 40 ерде этген гюнагьын гечер дей, шону айтмай, авзун къысып, жувду, алгьамдулиллагь, арив болду, яман болмай деп, шону басдырса. Къара, оьлю жувагъан адам яшырса дегенде, муна, ай, янгыз оьлю жувагъан адам деп англама тарыкъ тюгюлбюз. Муна асыл мурат яшырмакъ. Бусурман адамны савда яшырма тарыкъ йимик айыпларын оьлгенде де яшырма гёрсете. Масала, бир адам бар, гёребиз биз оьзюбюз, масала, гьажилербиз, дюр чю. Папирос тартагъанлар бола, къоюп болмайгъан. Примерге айтаман. Шо гьали папиросуна секцияланы бир тыгъылыкъны арасына барып, шо ерде тарта. Ай, напсы айрылып болмай. Гелип сен группагъа да, гьа, гёрдюм атайны, чертукгъа да гирип папирос тарта дейсен. О адам яшыра. О айыбын бирев де гёргенин де сюймей. О сюе болгъан буса, гостиницада олтуруп, бары да халкъ къонагъа тарта эди. Ай, о биле, о эрши зат экенин. Балики, иншаллагь, тавба этер. Сагъа не къалгъан ону ачыкъгъа чыгъармай? Амма бир-бир адамлар бар, олай ерин гёребиз гьажгъа баргъан заманда. Къайда эдинг десем, шайтан ялатып гелдим. Гьана, гьажгъа баргъан, оьзю барып папирос тартып, шайланы ял этип гелген дей. Ону не затын яшырасан, оьзю айта тура. Олай адамгъа, билемен, айтасан: «Аявлум, гьаждасан, сыйлы ердесен», насигьат этесен. Амма яшыртгъын этеген адам бир гюнагьны, не гюнагь эте буса да, шону ачыкъгъа чыгъармагъа сагъа гери ура динибиз. Шо инсанны айыбын гёресен, оьлген сонг да яшырмакъны даражасы. Масала, оьлген адамны, олар жувма гирген эди, бети къап-къара болгъан эди. А неге айтасан ону? Гьадисде Пайхаммар айта тура чы, ким яшырса, 40 тюрлю гюнагьындан Аллагь гечер деди. Нечик гюнагьлар? Аллагь биле яхшы, уллу гюнагьларынгны. Сен биябур болуп къалагъан гюнагьларынгны гележекде. Амма ярар деп айта эсгермеге, оьлю жуван адам буса, масала, олар бир адам бар эди, шулай атын эсгермейсен, бола туруп, ичеди, тарта эди, шондан гелген яман ийис. Шу адам намаз къылмай эди, шону бети къаралгъан кюй. Атын айтма. Бир керен бир къади шолай айтып къоюп, шулай-шулай адам болуп, шу оьлюню жувгъанда шулай болуп деп, охугъан яхшы уллу алим эди оьзю де. Я, айтып къойду аласа. Кимники болмай ошибкасы. Сонг официально чыгъып, шу гьалиги заманда эди бу, камерагъа чыгъып, мен шону айтып къойдум, бугъар етишдирген де о оьлю жувгъан адам. Шо адамны агьлуларындан барысындан да мен гечмекни тилеймен деп тиледи. Ва уллулукъ этмеди. Этген хатасына ошибка болгъан, неге тюгюл эсе яшырма гёрсетди. Амма булай атын тутмай айтсанг, олар шолай бир оьлю болду, шулай болду, шулай болду десенг, как нечик бир дарс болсун. Шулай адамлар, халкъны инжитип турагъан адамлар ахыры нечик болагъанына. Валлагьи, мен шагьатман шогъар. Мени йимик бирдагъылар шагьат болду. Шо адам, масала, къолу авратындан тайдырып болмай эдик дей. Масала, саякъ айланып тургъан адам. Нече тюрлю примерлер бола. Яда буса гёрдюгюз, бир сценада бирдагъы бир алим адам эсгерди. Оьзюм эшитдим о алим адамны айтагъанын. Бийиген къыз бар эди. Шо тахтагъа чыгъып, сценагъа чыгъып бийиген. Шо бийий турагъан ерде оьлюп къалгъан эди. Оьлтюрюп къой, шо бир аягъын да шо етип, шо кюйде къапты дей. Шо кюйде болмады шону къолун, не, оьзюню аягъын тюзлеп болмады дей. Шо бийиген суратында гебинлеп басдырды дей шо адамны. Шо гюнагь эте туруп оьлген къайдасында. Ким нечик яшаса, ким яшавунда нечик яшама сююп яшаса, шо кюйде оьлер дей. Даим шо гьарам затны яшагъан, той гьай-гьуй булан, шо кюйде оьлер. Бир-бир адамлар Аллагьу Тааланы рагьмусу нечик экенин билмейсен чи. Бары да халкъ бир йимик оьлмей. Бирлерин Аллагьу Таала тута, бирлерин йибере. Инналлагьа, Аллагьу Тааланы шолай сыфатларындан алгъасамай. Биревлер ичип, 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 яман затны этип, ахыры тавба этип, насип бола. Эс тапма. Биревлер янгы башлап тура эди яман ёлгъа тюшме, шо заманында оьле. Ондан не гьикмат бар, не маъна бар онда? Не маъна бар? Ай, гюнагьланы сан этмей, пешемей къоймайгъыз. Тавба этмеге алгъасагъыз. Сен билмейсен, Аллагьу Таала сени артгъа къойгъанларданмысан, яда заманында шо вакътисинде тутагъанларданмысан. Мисал, даим тез тавба эт, тез къайт деген маъна. Бары да гюнагь этгенлер ахыры тавба этип тюзелип тура болгъан буса, гьаммагъа да заман болур. Парахат тавбаны артгъа салгъан инсан. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали гелейик бёлюкге. Ас-салату алал маййит. Дагъы оьлген адамгъа жаназа намаз къылмакъ. Биз барыбыз да гёресиз, бирев оьлсе, гебинлеген сонг, къабургъа гийиргинчеге, басдыргъынчагъа шогъар жаназа намаз къылабыз. Шу жаназаны маънасы недир? Барыбыз да билебиз, намаз Аллагьгъа къылына. А бу ерде оьлюге къылынагъан намаз бармы дагъы? Эй, бу жаназа оьлюге къылынагъан намаз тюгюл бу. Оьлю себеп болуп Аллагьгъа къылабыз намазны. Оьлюге дуа этебиз. Гьали межитге гиргенде намаз этесиз барыгъыз да. Межитни сыйлап, межитге къылмайсан чы намазны. Межитге гирген саялы Аллагьгъа къыласан намазны. Эй, Аллагьу Таалагъа шюкюр этип, сыйлап межитни. Гёрдюгюз чю. Оьлюге къылмайбыз намаз, оьлю алдыбызда болса да. Намаз бир Аллагьгъа къылынагъан.